Hello, aru sob manu ke Nagaland TV te swagat kuri ase. Moi apna la anchor Rovinya Lama, aru apna la sai ase NLTV News Now, eta headlines. Rising People Party para press conference te janaise, Technical Education Department para November 26, 2021 te kunba post advertise kura te post para bishi candidate appoint kuri kena ase. RPP para TED ke hera pheri kura laga ilzam lagaise. Pradesh te Saturday din 56 notun COVID-19 cases ulaise aru itu loi kana itia Pradesh te thaka toh 35,713 te ase aru active case lo toh 503 te ase. Jua 24 ghanta majot te mot ekta bi hua nai aru itu nimite mot hua laga case toh 750 te hi ase. BJP laga National President Jagat Prakash Nadda Manipur visit kuribo aru ahi thaka election nimite party laga manifesto release kuribo koi kena Chief Minister N Biren Singh para janaise. Trinamool Congress Chief Mamata Banerjee para party laga notun 20 member National Working Committee set up kurise aru purana 2017 te form kuria toh dissolve kurise. Ahibi samachar details pa sabo. Rising People Party para jua sal November 26 te 16 post lecturers, 8 post demonstrators, aru 3 post multitasking staff karne Technical Education Department para exam conduct kura toh right authority nohoi aru inika exam toh NPSC para conduct kure koi kana janaise. RPP para bishi bar itu exam toh TED para conduct nakuribi koise, kintu TED para itu exam toh conduct kurise. NPP para MLAs bitor te candidates khan ke backdoor appointment kura laga evidence bi ase koi kana janaise. RPP para tai khan laga hat te DUDA laga advisor Panghao Konyak para Technical Education Department laga advisor Medo Yokha ke "Kindly appoint him my candidates" koi kena WhatsApp te patha leak baatchit ase koi kena janaise. Aru itu ekla nohoi kena Panghao Konyak para WhatsApp te candidates laga naam pathai kena appoint kuri dibi koa manu laga naam bi result ula samai te naam ase koi kena janaise. RPP para Technical Education Department para itu exam rakha toh backdoor appointment karone rakhise aru itu toh cancel kuribo lage koi kena janaise. NPP para press conference rakhi kena tinta points janaise. Ahibi ami khan itu laga opor te bhal para khobor sabo. Basically, mohan laga demand tu inika ase. Department of Technical Education, tai khan exam conduct kura tu illegal ase. Tai khan 7 to 9th February te tai khan interview luise for the post of lecturer and demonstrator. To itu at least tai khan 16 post, 16 post of lecturer, 8 post of demonstrator. Itu tai khan written exam bi luise aro interview bi luise. To moi khan RPP khan tu bar bar koi ase, it is illegal. Aro itu tu NPSC khan para conduct kuribo lage. Department of Technical Education tu, it is not the right authority to conduct these exams. Moi itu bar bar press release bi di kena ase, moi itu hala kuri kena ase. Hoile bi anyway, the Department of Technical Education, they went ahead with the exam. Aro ki hoise in the meantime, moikhan ekta WhatsApp conversation moikhan paise, aru WhatsApp conversation te moikhan laga advisor, Honorable MLA, duta la advisor Panghao Konyak, tai Medo Yokha, advisor, Technical Education ke tai SMS, sorry, WhatsApp pathaise, "Kindly appoint him my candidate," koi kena ekta naam pathaise. Aro itu chokra la naam, itu candidate, itu chokra la naam tu, tai bi interview list te thakise de, itu time te tu. To moikhan sai thakise. Itu manu ke tu select kuribo na kuribo na koi kena final selection list, so called selection list te olabo na nolobo na moikhan rukhi kena sai time te, hosa bi kali, jua kali, 10 February te, itu chokra naam, candidate naam tu olaise de, in the final so called merit list. So basically, moi khan kobo mon ja to, age para koi thaka to, itu to whole examination process conducted by the Technical Education Department to, itu nothing but backdoor appointment. Aro etu tu cancel koribo lage koi kena moikhan etu koi thakise. Aro hosa bi moikhan proof and evidence paise ki ekta MLA para dusra MLA ke moi la candidate appoint kuri dibi koi kena etu khisa tu etu evidence paise. So etu evidence tu ete ase, etu WhatsApp chat ase ekta group te. Ki hoise, Medo Yokha honorable advisor tu tai basically tai ki, tai etu WhatsApp chat tu screenshot lui kena jun MLA tai ke dise etu screenshot lui kena tai tala department officials khan ke dibole try kurise bola. Unfortunately for him, tai etu WhatsApp tu ekta general WhatsApp group te pathai dise by mistake. To mistake pathaise hoile bi tate manu bishi ase, WhatsApp is a general group, tate kunba manu screenshot lui lise, aru screenshot lui kena evidence tu moikhan ke di dise. Aru etu evidence tu moikhan tu paper te publish kuri dise, aru etu karne aji moikhan interview lua ase. To etu karne RPP khan tu koa tu ekta minister nohoile bi ekta MLA illegality ina, this is illegal, this is illegal. The whole examination process is illegal. Aro ekta favor manga, mola candidate ke appoint kuri dibi koi kena etu favor manga bi illegal ase. Etu karne moikhan koa tu Technical Education Department etu exam tu cancel kuri dibi. Number one. Number two, sitting High Court Judge of Kohima Bench, Guwahati High Court. Government pra High Court Judge ke lagai kena judicial inquiry constitute kuribi, aru etu pura etu investigate kuribo lage. Moikhan number two point. Number three point tu honorable advisors duta laga or technical education la advisor tu resign kuribo lage on moral grounds, because they have undermined the authority of NPSC, they have undermined, they have, tahan ki kurise, tahan la position tu tahan etu lui kena, advantage lui kena, department officials khan pressure kuri kena, nijor candidate appoint kura karne, nohole nijor appointed, nijor candidate, nijor ghor manu, nijor relatives appoint kuribole try kura pra, etu tu wrongdoing ase koi kena moikhan etu demand ase de, tai jun bi resign kuribo lage. Union Minister for Law and Justice Kiren Rijiju para tai laga Nagaland visit te Nyathu Resort Chumukedima te press conference ekta dishe. Etu press conference tu Union Budget 2022 aru 2023 laga opor te thakishe. Press conference te Rijiju para koishe, etu budget para North Eastern region nimite bhal bishi anishe aru North East para laga states aru laga country khan ke depend kuri kena nathakibo. Aru nijor opor karne khara kuri kena thakibo paribo. Etu budget para North East nimite provisions banai kena ase koi kena Union Minister para janaishe. Etu laga opor te Rijiju para koishe, Prime Minister Narendra Modi para North Eastern states khan opor bishi dhyan aru morom ase. Etu budget te Prime Minister Modi sorkar para North Eastern state khan karne 78,040 crore di kena ase aru state khan te kisim kisim vikas aru bodli anibole manzil rakhi ase. Minister koishe, sorkar laga dusra yojana te North Eastern state shamil nathaka khan sob etu budget te shamil ase. Minister para koishe, North East laga kinar kinar jaga khan te telecom laga digdari opor bhal khobor dishe. Etu bar budget para North East te telecom services te bhal bodli anibo manzil rakhi ase. Youth aru employment laga opor minister para youth khan ke budget para ki ki scheme rakhi kena ase, etu to bhal para chulabole aru lobi koi kena encourage kurishe. AFSPA opor sawal huda samai minister koishe, Home Minister para North East aru Nagaland laga halat opor dhyan rakhi ase aru kam kuri ase. During Vajpayee's time, a decision had been taken that 10% of the total expenditure of every ministry or department must be devoted to northeastern region. Now, last year, in 2021-22 budget, the total allocation for the northeastern region was 68,020 crore. Now you imagine, in one year, the quantum jump, despite the difficulties of the pandemic. This year, for northeastern region, the total allocation is 78,040 crore. This is a jump of more than You can imagine it's more than 10 crore. So this huge jump, 10,000 crore, it's a jump of more than 10,000 crore. This amount of enhancement of budgetary allocation for Northeast is the highest ever. It's difficult to compare with the figures because the figure is quite high. Now here I want to make some critical remarks. In Northeast, because we had a long tradition of Congress culture, Congress rule, so now the BJP government, BJP-led government or a coalition government where BJP is part of the government, we are trying to enhance the capacity. Because what has been observed is that all the budgetary allocation made are never utilized fully because we have a constraint of our own capacity. It's something like you are provided with food, but you are unable to consume. So when you are unable to consume a food which is available in your plate, you can't ask more because you are unable to consume which is served to you. So it means we have to enhance our capacity to utilize the budgetary allocation provided to Northeastern region. So to enhance the capacity, we have to take care of many things. I will not dwell into the details of what steps are required because each state government has made action plans, vision documents, and all preparations are being made. In Nagaland, many corrective steps are being taken by the state government, and I'm sure in the coming years, this budgetary allocation will be utilized fully so that more funds can be provided. There are certain difficulties in terms of utilization in our region because of the land issues, you know, like Dimapur, Kohima, this highway section got certain delays because of the land issues and all. There are court cases, there are certain issues at the local level, tender problems, besides shortage of technical people. So we do have problems in terms of building the capacity, but we will do it. So once we as a state, we take care of our capacity, we will be able to utilize efficiently all the budgetary allocations made by the Government of India. During Ekta bishi dangor aro jhamela khobor ahi kena ase. Rising People Party para advisor for DUDA, Bongkhao Konyak, aro advisor for Technical Education Department, Medo Yokha laga chupa chupi WhatsApp chat screenshot dikhi kena ase. Etu WhatsApp chat te Bongkhao Konyak para tai laga candidates ke K Angi Konyak ke civil engineering te lecturer appoint kuribole janaise. Medo Yokha ke koi thaka dikhi paise. Konyak para Yokha ke khata message ekta pathaise, "Kindly appoint him my candidates," koi kena. Aru K Angi Konyak laga naam to likhi kena dise. Pura Nagaland Pradesh dikhi pa nishina K Angi Konyak laga naam to 10th February 2022 te TED laga selected candidate list te waiting te ase. Etu WhatsApp chat to Medo Yokha para department officials logo bata samai galti para wrong WhatsApp group te pathai kena viral hoi jai ase. Pradesh te Saturday din 56 notun COVID-19 cases ulaise, itu loi kena total tally to itia 35,713 te ase, aru active case load to 503 te ase. Sob milai kena Pradesh te 32,450 recoveries hoise, jua 24 ghanta majute ekta mot bi hua nai. Aru itu nimite mot hua cases to 715 te hi ase. Pradesh te February 5 pra 11th majute 358 notun COVID cases ulaise. 90% cases to Dimapur aru Kohima para thakise. Ek hapta majute COVID-19 bimar para mot hua to 13 cases ulaise. Itia tak Pradesh te 15,089 lakh, 15.89 lakhs COVID vaccine dose loi kena ase. Aru 15 para 18 sal majute thaka bacha khan to 1.44 lakh doses loi kena ase. Bharatiya Janata Party laga National President Jagat Prakash Nadda Manipur joldi visit kuribole ase aru ahi thaka election nimite party laga manifesto release kuribo koi kena Chief Minister N Biren Singh para Saturday din te janaise. Chief Minister para koise Prime Minister Narendra Modi bi polling nimite Manipur te ahibole ase. Manipur laga Chief Minister para Saturday din te BJP laga creative campaign launch kurise. Jammu and Kashmir Kathua te first free telemedicine service ambulance te Doctor on Wheel koi kena ulaise Saturday din. Union Minister of State Jitendra Singh para flag off kurise. Itu to Kathua district te first free telemedicine services ase koi kena janaise. Itu ambulance te latest lab technology ase aru patient khan Hyderabad, Bengaluru, Surat aru Ahmedabad para senior doctors logote kotha patibo paribo. Kathua te healthcare services bhal nathaka jaga te patients nimite itu service bishi bhal modot ekta hobole ase koi kena janaise. Trinamool Congress Chief Mamata Banerjee para Saturday din party laga notun 20 member National Working Committee set up kurise aru purana 2017 te form kuria to dissolve kurise. Kunba prominent naam to drop kuria bi janaise. February 2 te Banerjee to party laga chairperson karne re-elect kurise aru National Working Committee laga notun office bearer faisla nalua agete tai ekla national level te office bearer hobo koise. Banerjee para re-elect hua pichete choita party leaders kun para party chulabole ase, itu khan laga naam loise. Saturday din Banerjee para leaders aru notun committee logote log paise aru office bearers to Banerjee para naam dibo koi kene janaise. Union Minister for Social Justice and Empowerment Virendra Kumar para Saturday din Central Sector Scheme SMILE, Support for Marginalized Individuals for Livelihood and Enterprise launch kurise. Etu scheme to transgender community aru bhik mangya manu khan karne ase koi kena janaise. Umbrella scheme to Department of Social Justice and Empowerment para design kuria laga ase koi kena janaise. Ministry para transgender community aru bhik manga kena birai thaka khan bhal para sai lobo koise. SMILE laga duita sub scheme to Central Sector Scheme for Comprehensive Rehabilitation for Welfare of Transgender Persons aru Central Sector Scheme for Comprehensive Rehabilitation of Engaged in the Act of Begging ase. Ministry para Social Security nimite scheme karne rupees 365 crore 2021 aru 2022 para 2025 aru 2026 karne allocate kuri kena ase koi kena janise. Bajrang Dal member para Saturday din Valentine's Day opor andolon kurise. Hyderabad te andolon kura homai tai khan para greetings card aru Valentine's laga effigies khan julaise. Abids Circles Hyderabad te Bajrang Dal laga members ekta para koise, Pulwama te 40 sipai para bi bishi mot hoise. Juwan chokra chukri khan Valentine's Day nohoi kana etu sipai khan ke inspiration manibo lage koi kena janaise. Etu opor te khan para Centre aru Telangana sorkar ke February 14 to Amar Jawan Diwas declare kuribi koise. Narcotics Control Bureau, NCB para Saturday din Pan India Drugs Trafficking Network te darknet aru cryptocurrency julai kena narcotics court te courier kuria laga jhamela te 22 manus ke giraftar kurise. 22 manu giraftar hua te software engineers, financial analyst, aro MBA graduate bi shamil hua janishe. Narcotics Control Bureau para pan India laga raids to Gujarat, Maharashtra, Karnataka, Assam, Delhi NCR, Punjab, Jharkhand, West Bengal, Rajasthan aro Uttar Pradesh te kurishe. Aro etu dark net to US, UK, Netherlands, Poland khan te link thakia janishe. Giraftar hua khan to sob 18 para loi kena 35 saal laga majo te ase aro tate engineers, armies officer aro bacha doctor khan, financial consultant, businessmen aro musicians, school dropouts khan bi shamil hua janishe. Dark net to ekta lukai kena chula internet platform ase aro etu laga access to specialized software chulai kena hi khulibole pare koi kena janaishe. NCB Deputy Director General para drugs deliver kuribole laga kam to COVID-19 pandemics te bi bishi uthishe koi kena jani paishe. Chelsea FC para 2 by 1 para Palmeiras ke harai kena Club World Cup Championship hoishe. Chelsea laga striker Romelu Lukaku para 55 minutes te goal mari kena 1-0 te lead kuri thakishe. Hoile bi Palmeiras khan 63 minute te penalty paishe aro striker Rafael Veiga para 1-1 draw kurishe. Match to extra time te jaishe aro sai hisab te penalties bi maribo nishina thakishe. Hoile bi Chelsea khan 117 minute te penalty paishe aro forward Kai Havertz para penalty to convert kuri kena match to 2 by 1 para jitishe. Etu jeet to Chelsea khan Premier Leagues para third team ase Club World Cup jitibole, kintu Liverpool aro Manchester United para bi jiti kena ase. Chelsea Premier te wapas ahibo aro tai khan laga next league match to Saturday te Crystal Palace logote thakibo. Manchester City para Norwich ke 4-0 para haraishe aro table to itia 12 point para lead kure. Manchester City laga winger Raheem Sterling para hat-trick marishe aro midfielder Phil Foden para ekta goal marishe. Man City laga neighbor Manchester United Southampton logote draw hoishe. United khan home te khilishe aro jeet ekta bishi lagi thakishe, hoile bi draw hi manage kuribo parishe. United khan etu draw hua to fifth position te namishe. Merseyside te Lampard para tai Everton laga manager hoi kena first win te record kurishe, Leeds United ke 3-0 para harai piche te. Etu jeet tu Lampard aru Everton laga opor te burden olop komti kuri de. NLTV News la samachar tu samapta hoise, information update karne sai thakibi Nagaland TV.